เรื่องมาดามเฮ้ยเด็กมาตายปงดาตายมาจับดาเลยโอ้ยลังกัดไหมเนี่ยเอ้ยงบอันเนี้ยเสียครูสนายก็โจมาไอ้เชื่ออย่างนี้อ่ะเป็นอาดอลต้าเหม็นนึงอ่ะเอ้ยบ้ามารอบเสียกดเชื่อปอบะโรชง่ายจังไอ้มันเอาเดลิเวอรี่ดักกดมาอ่ะสรุลเฮ้ยนี่ស្បែកជើងពីសាລະបស់របរអនឡាញគេកំងតាមអនឡាញបានណាតែអាណាដឹកគ្រូតាម delivery មិនទេហ៎កុំប៉ិនបន្ទោសអញពេកហ៎អូយស្កាត់ខ្លាំងមូដល់ហើយវ៉ៃហេអូយដូចជាមនុស្សហ៎ពីគេហ៎អូយឡងអូយស្អីនេះញ៉ាញ់មានខ្មោចណាស្មានហ្នឹងទេវ៉ៃតែអូយតិចមានខ្មោចមានទៅវ៉ៃអូយเอ้ยอาเจ๊อ่ะอันគិតថាម៉ែអើឲ្យដាក់ឈ្មោះអាเจ๊នេះវាមិនខុសទេឯងមានសាច់ដុំធំធំប៉ុណ្ណឹងដែរឯងកន្ធ្វើចរិតងីៗមើលអាគ្មានភាពក្លាហានអីបន្តិចសោះមើលហាត់សាច់ដុំមានប៉ុណ្ណាណៃដែរអីអានេះខ្មោចវាឡងអត់រើសប្រកាន់ជាខ្ទើយណាឥឡូវចេះមានតែយើងដើរទៅសួរគេទេបើចង់ដឹងតោះមកតាមអញអញនឹងសៀវសៀវមិនទេអើយ៉ាអ្ហ៎អីកុំខ្លាចអូយឡាបងអើយអូនសុខកត់ដៃឲ្យឈឺចុងម៉ែវើយមករូលទូរស័ព្ទអញហ្នឹងហ៎ហើយហើយមករូលហើយអីស្មានហ្នឹងហ៎អញដាក់មករូលដាស់អញងើបជក់អាចហ្នឹងជក់អាចស្មានហ្នឹងមកងើបអីស្មានបើត្រឡប់អញជក់អាចតែបងប៉ុណ្ណឹងឥឡូវចេះពួកឯងចូលទៅសួរគេទៅអញរកកន្លែងជួអាយផ្លែតអូអត់ទេអត់ទេអត់ទេអត់ទេអត់ទេហើយមកគេស្ងាត់អត់ហើយបើហែងទៅមានអីកាក់ឡើងអញទៅឲ្យឯងណាទៅមែនទៅទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងហើយអញផ្ញើទុកក្នុងនឹងសិនអូអើទុកនឹងសិនណាតោះតោះចាប់ឡើងនាំផ្លូវទៅអូយបលាច្រើនណាអូយមកកុំរញមើលចាត់ចេញខ្ញុំឡើងហិញបងញ៉ាញ់កុំហ៊ុនគ្នាមកនេះមកកុំតាំងអីអីអីអីអីមកបលឹងតិចផងនេះពួកឯងមករកអីញ៉េញ៉ៃនឹងហើយអញស្មានតែខ្មោចលងអាដឹងអីមនុស្សសោះអឺពួកខ្ញុំទាំងអស់ហ្នឹងមករកគ្រូចយផ្ទះគ្រូចយសួរមកគេស្គាល់អត់គ្រូចយមែនគ្រូហ្នឹងគឺជាគ្រូសាលា3ផ្ទះគាត់នៅផ្លូវហ្នឹងមែនផ្ទះគាត់នៅណបើចង់ទៅចាំខ្ញុំជូនទៅអរគុណណាស់តោះមកដល់តាមខ្ញុំមកណោះនេះយើងទៅអុយមកចង់ផងញ៉ាញ់បងឯងខ្លាចជាងខ្ញុំទៀតកុំចាប់ដៃមើលបងហេឈប់អត់មានរឿងអីហ៎អញឃ្លានណាអូយខ្ញុំអញឆ្ងល់ហើយតោះអាចអញឃ្លានទេអីអញហៅឡើងចុះបកាច់នេះឃ្លានអីដែរបើទៅដល់តែគ្រូទីហ្នឹងដល់តែមានបាយស៊ីហើយហើយស្មានអញឃ្លានអីនេះមែនណាអញឃ្លានណានេះអូយអញបាយទៅណាទៅហើយអូយសារតែឯងហ្នឹងអាលើគេដាក់ទៅមុនបាត់អញខំប៉ុណ្ណឹងអញសង្ស័យថាមានតែផ្លូវនឹងហើយយ៉ាងតោះอ
Nhóm tên nán. Ôn san khóc lên. Ôn san chứ nên nán đang bong. Bong cũng đứng đây. Khá chứ. Bỏ đứng thân đây này. Ta chịu học cái này riêng san. Ta Mario khóc lên. Mario khóc lên quá. Dương đứng đây này nè. Bỏ đứng thân đây này. Ôi bụi chừng này nè. Ôi cái này dương phía nhạc thiết này nè. Áp rệch phết nè nè chứ. Áp rệch phết rệch nha. Ê anh nè nè. Ôi nụ phết nè nụ. Ôi chồng dương nè nè. Hay bụi dương nè nè. À chê nè nè. อาเจ้ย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 อาเ
Ta biết tôi sắp tay miếng plug ấy. À, mẹ nó hả? Mơ Google Map. Chọn mơ. Nè. Giặt dụ bố lớp giặt trong phơi ôn. Ừ, mau. Mau. Nhanh ơi. Tao mở phơi. Đây sát. Mấy cha. Mario. Tơ ta nhanh. Sấy cỏ nhanh đây. Ôn dụ bố là ôn. Cha. Chông, anh cho là anh phơi mực cốt mà nón mày mà nón mày chi túng. Nè, anh xua thì anh đăng ấy. Bạn nơi không phun nè. Miên tập break, miên tập ô, miên tập lai chăng. Ní sầm nang anh này cái tuốt tung qua chi ấy. Cùng ấy bộ anh nón đi hai slot đó.
ấy cả đây nè thay hả mi khmer mau bị nè mi hứa ấy kia anh đang đánh cá mi cầm bom khơi ó ấy đây to khơi khmer mau bom nhiều tiền bây giờ lấy tôi coi chụp biết bao nhiêu? Ê, xảy cái thấy á? Nụ, đôi chị biết mình đúng không? Này, anh đáp đúng không? Ừ, mày đáp, sao sổ mình đáp đúng không? Ừ, mày đáp đúng không? Mình đã xảy đúng, đôi chị phù ngà ngụy tắc với. Anh có ở nhà? Khởi ý đại. Khởi. À, bây, sẽ tắc anh ơi. Lên đi. À lướt lại chút ông. Khuyên xây bàn nóng à. Lệch tụ ngọp ọc đi lỡ hài. Chồng. Mẹ. Thế niên. Chồng mới tới chơi lời chẳng. Ê. Một cái thứ rớt. Tập bạc. Lướt tạp rớt. Tập rớt. Tập bình tốt. Mặc lòng xa mặc bình thái nhé. Chắc ông phong mà. Tụ đây. Nóng đi lại chú. Mà chồng dưỡng kia chồng. Anh rồi lại mà xuống bốn sân toàn ăn đi. Họ ra nhẹ. Sư sợi này niên khi nhóm chỉ cắt bằng mấy khơi nghe đạp lạ thà phùm nâng phùm niên niên trai ớt cha trai hai cho nên tình ớt ní mô bình nào mình đá mơ tơ mục mốt đôi chì mần mên chỉ nẹ phùm sọc ní tê bạn bố khá nhóm mộc bình sọc chài mẹ này mẹ này bố nguyên phá lư hơi cực kịch chong xong tên này niên sẽ nạ nơi mở dụng mẹ nói bụi dưỡng mẹ này cha mình ấy tê ní cứ dịp tia được bọn anh khá nhôm bụi này từng ốc ní ai sẽ nạ nơi bàn hay ông bụi khá nhôm nâng sẽ nạ nơi mở dụng mẹ nè cha mình ấy tê tại chẳng nẹ niên ở rốt ngay nâng rốt nơi chỉ mùi nâng family husband rồi có boyfriend chê hãy tình dưỡng lưới chỉ mùi nâng niên nâng niên nâng chè sạp ấy mẹ nói mẹ ăn đi miết it's okay no problem bro I am stay alone because daddy and mommy bộ quát chào kia là hai bro and see you know wow you can speak English so good mày đã áp rách công chết thật thà niêng á có chết đam ta vui nhóm sắp ban tịch tôi cho nên niên sao nặng nơi mình để anh chẳng ớt khai tí hả miền ấy thật khai bố sắp hôm nế cứ chỉ phô một bọc nhóm hai cái miền ở nam mình nè hiến mô của nhà đình nháy nè tí nít tê hả phôm nắng phôm nè niên hả nhưng tôi chỉ nằm dưới lên nè mẹ nói là sao ông có ớt đắng đấy mẹ là vậy để trời chứng ngờ bố ấy phôm nè cứ chỉ phôm rồi bọc nhóm hai nè tình ớt nè không bông tài xoay rộng nè anh chẳng bạn chỉ nghe đã chung ta phôm đình nít một pi đình nít ếch pháp thua bởi thiên phôm nè phôm nâng mẹn chẳng đơn thay mi your name is nít yes that right. My name is Nid. I have ឈ្មោះ ក្រៅ ខ្ញុំ មក ទៀត ថា Davika. Wow. ឈ្មោះ ហ៎ មក ទៅ superstar. មែន នឹង មែន តា. មិន ចា. ខ្ញុំ ចង់ ហៅ my friend. មែន លំ លំ ហ្នឹង ណា. នាង Nid គេ ចេះ អង់គ្លេស ណា. Simple simple ទេ ស៊ី. តោះ. Let's go.
with me all together. Mau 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 pergi mana? Lihat mau. Toh. Toh toh. Toh toh. Mau mau mau. Toh. Toh. Tuh tuh. Mau sah. Yat yat sah. Lihat ni bang nyanyi.